little feet. 8 1 ja 8. 8 1 ja 8. 8 2 ja 16. 8 2 ja 16. 8 3 ja 24. 8 3 ja 24. 8 4 ja 32. 8 4 ja 32. 8 5 ja 40. 8 5 ja 40. 8 6 ja 48. 8 6 ja 48. 8 7 ja 56. 8 7 ja 56. 8 8 ja 64. 8 8 ja 64. 8 9 ja 72. 8 9 ja 72. 8 10 ja 80. 8 10 ja 80. Once again. 8 1 ja 8. 8 2 ja 16. 8 3 ja 24. 8 4 ja 32. 8 5 ja 40. 8 6 ja 48. 8 7 ja 56. 8 8 ja 64. 8 9 ja 72. 8 10 ja 80. Please, don't forget to subscribe our channel and like our videos. Thank you.